Innahu man ya'ti rabbahu. Ini ayat yang kita baca nih. Kata para penyihir mengatakan kepada Firaun, innahu man ya'ti rabbahu mujriman. Sesungguhnya orang yang datang kepada Tuhannya sebagai seorang mujrim. Mujrim ini mukhaliful qanun. Orang yang melanggar undang-undang itu namanya mujrim. Orang yang melanggar peraturan namanya mujrim. Tentunya di sini berbicara tentang peraturan Tuhan, peraturan Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya untuk beriman. Kalau dilanggar, maka itu dikatakan mujrim. Kalau fasik, orang yang dia melakukan dosa besar tanpa dia bertaubat, atau orang yang dia membiasakan diri melakukan maksiat dosa kecil secara berterusan, itu dikatakan fasik. Innahu man ya'ti rabbahu mujriman. Siapa orang yang datang kepada Tuhannya melanggar undang-undang yang sudah ditetapkan oleh Allah, fa innalahu nara jahannam, maka baginya neraka jahannam, la yamutu fiha wa la yahya. Tidak mati di dalam neraka dan tidak hidup. Apa maksudnya tidak mati dan tidak hidup? Maksudnya adalah orang yang diseksa di dalam neraka itu tidak mati karena kematian itu menghabiskan atau menghilangkan rasa sakit. Orang kalau sudah mati maka tidak lagi merasa sakit seperti mana orang masih hidup. Kalau orang di neraka itu mati, bermakna dia tak merasakan sakitnya azab. Oleh sebab itu dikatakan tidak mati, karena kematian menghilangkan rasa sakit. La yahya, dan juga tidak hidup. Bermakna di sini bukan bermakna dia tidak hidup di neraka. Ianya adalah merujuk kepada kehidupan normal bagi seseorang itu adalah hidup bebas, bergerak, senang. Di neraka ini orang hidup tapi tidak bebas, tidak senang, tidak nyaman, sakit, terseksa. Itu dikatakan juga orang yang tidak hidup. Maksudnya tidak merasakan nyaman dan kenikmatannya di dalam hidup. Demikian keadaan di neraka. La yamut, tidak mati, sehingga dengan kematian menghilangkan rasa sakit. Tidak pun hidup nyaman karena hidupnya dalam keadaan terseksa. Ini inzar, peringatan daripada para penyihir kepada Firaun supaya tidak melakukan pelanggaran kepada hukum hakamnya Allah. Wa man ya'ti mu'minan, tapi orang yang datang, wa man ya'tihi mu'minan. Siapa orang yang datang kepada Allah dalam keadaan iman, tadi datang kepada Allah dalam keadaan melanggar. Yang kedua, kalau datang kepada Allah dalam keadaan iman, qad amila salihat, beramal saleh, fa ulaika lahumud darajatul ula, maka bagi mereka itu darjat-darjat yang tinggi merujuk kepada syurga yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan darajat. Darajat syurga ini, nama syurga ada 8. Pada setiap syurga ini ada darajat, yakni ada darjat-darjatnya yang begitu tinggi sehingga dikatakan darajat mereka orang-orang yang para ulama antara satu dengan yang lain ini sampai 500 tahun perjalanan antara dua darajat. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah mengangkat darajat orang-orang beriman di antara kamu dan orang-orang berilmu. Darajat. Darajat dalam syurga maksudnya lah antara dua darajat ini perjalanan 500 tahun. Ini baru antara dua darjat ini. Entah berapa darjat Allah akan kasih. Wa madzalika 'ala Allah bi'aziz. Perkara ini bukan sukar bagi Allah Subhanahu wa taala untuk memberikan kepada hamba-hambanya yang beriman. Semoga kita termasuk daripada ahlil jannah wa ahlid darajatil ula. Fa ulaika lahumud darajatul ula, darjat-darjat yang tinggi. Di antara darjat yang tinggi jannatu adnin, syurga Aden. Syurga Aden ini syurga dalam bahasa Arab namanya jannatun. Jannatun ini ada dua makna. Yang pertama daripada arti kebun. Jannatun artinya kebun.
Karena di surga ini banyak kebun, maka diberi nama jannah. Arti yang kedua, jannah ini tersembunyi. Oleh sebab itu, jin diberi nama jin, jinnun. Sebab apa? Tak nampak. Surga ini diberi nama jannah, tak nampak, maksudnya tak pernah ada mata yang pernah memandang keindahan surga. yakni terlalu luar biasa indahnya, sehingga tersembunyi hakikat indahnya itu surga, maka diberi nama jannah. Jannatu adnin. Adnin artinya al-iqamah. Al-iqamah maksudnya orang yang duduk menetap di situ. Kalau orang singgah pergi ke kebun untuk lalu, maknanya dia akan tinggalkan kebun itu. Maknanya kalau dia singgah nampak indah, tapi dia kena mesti pergi, tak boleh duduk situ. Makanya kalau dia pergi, maknanya dia tinggalkan tempat yang indah tadi. Tapi jannatu adnin, syurga adn, tempat untuk duduk, maknanya dia tengok hari-hari keindahan syurga. Jannatu adnin, syurga untuk dia tetap di situ, bukan singgah. Tajri min tahtihal anharu khalidina fiha, yang mengalir di bawah syurga itu air sungai, khalidina fiha, kekal di dalam syurga. Setiap kali kita membaca Al-Quran dan disebutkan syurga, dikatakan air mengalir atau sungai yang mengalir. Kita kalau tengok di dunia, ada sungai yang mengalir. Air itu kadang-kadang turun di satu tempat. Kadang-kadang tempat itu tak memerlukan kepada air, tapi orang lain perlu air. Contohnya air hujan turun di gunung. Mungkin gunung tak perlu kepada air, tapi aliran daripada hujan yang turun di gunung mengalir ke bawah, orang lain boleh juga memanfaatkan air tersebut. Kita kalau tengok itu sungai Nil, sungai Nil itu sungai itu bukan ada mata air di situ, itu mengalir daripada Habasyah. Ya, tapi yang mendapat manfaat, sekian ramai negara yang dapat manfaat. Mengalirnya air menunjukkan banyak yang mendapat manfaat daripada aliran sungai. Di antaranya suara mendengarkan air mengalir, itu yang bagi seseorang itu kalau dalam keadaan suasana hening, tengok dengar air mengalir sungai itu kan, kalau kita pergi ke kawasan-kawasan yang ada sungai, dengar suara air tu seronok, tenang hati dan pikiran. Kadang-kadang juga manfaat daripada sungai itu, persekitaran tu akan menjadi subur, mata pun tengok juga indah, akan bunga-bunga, akan penghijauan yang ada di sekeliling air sungai, batu-batu. Wahakadha, gambaran di dunia saja banyak keindahan yang dimanfaatkan oleh manusia melalui sungai yang mengalir, apatah lagi di syurga. Jannatu adnin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha wa dzalika jazaa'u man tazakka. Demikian itu, yakni syurga Aden tadi yang mengalir bawahnya sungai-sungai, balasan bagi orang yang tazakka. Tazakka maksudnya yang membersihkan diri daripada dosa. Dan sebesar-besar dosa adalah syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Para penyihir itu mengingatkan kepada Firaun, keindahan syurga itu diberikan kepada orang-orang yang membersihkan diri daripada dosa, supaya Firaun pun membersihkan dirinya juga daripada dosa, mengaku sebagai Tuhan.